Kothaini mungke Kani para Kakraban blok ni bisingo Khlaikha ini aro dapate tinangno muthaminarna ni bagai BJP Cpim Khlai tongmani no ini sisukha obotei dol ni bisingo tongoi sabbai thangni sinimungtei hano nargiman glatinei moni bagai no ini 31 family 88 buta takuktai bukuksong Ipralen no dati ke snamnani cobawo borok khakupur baike yapri barok manasen khakupur bai lamsoka 31 poribarni 88 buta joto dofani cobawo phaine rungo jeng party ni pokho theke te angani sabbai thangni nibo belai belai kena hamjak matai cobani sibai yaparo ora manjak phaika chini Party IPFT ni advisor board ni members ni borom gunang okra Hemanta Jamatia tebo manjak phajak sini Sukla bodol ni general secretary borom gunang Sukla Noatia jengaro tebo manka sini Sunamura kathaliya division ni president chamrok joto oro tongbayo joto leaders rok tini obo haike sat tharmani bai sini tini joto dofani cobana hamjagi phainai joto adong rok nabo ang haina hai paithaga khambai duo oma haikena chungsini naharmu ketal haste tipralen dati tu thaniwo tebo hoham dadamke chini logiwo logirina ni bagai cobo yapri barogan ne asanargo joto tini phainarangno haina hai paithaga khambai duo tipralen dati mantam chini dofa